13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Wakiribiya mwancho murigire begeta sene Ndizi TV. Good morning na kikwabo kirina kyogendrete litukoryara chitariki 14 omutinyo kabere omwaka wechiribu 2024 kukwani andonsia so tengrete geta sene kyawe geta sene nambeyemo ime Ndizi TV wansi Gusii omoroberio ENSAKIA ngo kwaligania bene tonyale gochaka ase enjira engia kyayira moneno twanchire tomiranire litukoryara lero tokomwa eskoneba ko ase mambi ya lero ngo kwaligania tonyale gochaka na gusanga amange ayutoroberete ase mesa jeito emambi ya lero ireteria ne DORCAS kemoma wakire buya DORCAS ituko ya JUMATANO buna botambe n'ibituko tuko kumulekera mangana rengete kisemi ase toja twasanga nabantu mono anene mono bali gwato umanyigo igoro asisemi mwanju muri Ndizi TV inyoranga bo igoro tukolyale naliye abantu bakaba utengele tukolyo bwanjani ensengima ase intubuna Ndizi TV totarati umaye gasto chikorokia obwanjani ochiase enka area kehumbu Holiness Children Home ani enka eri ya bana ase ko mwanju muri ntubuna Ndizi TV igo ntwero beti kigima erina kwa na kingali tukeri nkoleza turemero berio erabe ko kiboigo asto kunyira mu mwanju muri gereri yanga litukolya lero tebanga n'obwanjani bwo chiase abanji bo katika oro kyobwanjani go chiase bali bakari kwenyara nabo igo bali bakuruwase chinsemo au chinsemo anene mono bali bakuruwase ekerengo gyanse kyo masiko nakwalele bena sumurubirwe ENSAKIA umurubirwe uchekere tukuri kuchaka Jumatatu wika Ijumaa chinse ni 12 wika chinse isatu chama bikira litukoliye wiki atukuba tugosanga nabantu au sansa munena kutumanyi amange agendrete asensito yakenyinanga asintunde ntangani yo tukuba tukumulekera aliyabeteka koleka litukuligoro wana twamenya uskaucha sintunde akabere tomulekera amangana airo bolito ase amagazeti astokumulekera ingazeti ya The Standard nabo yo ingazeti ya National sabo yuko entunda akatotoko batoko so ansensemo yugo sanga bene nabageni au as anene mono abo babere bago twarumanyi ase bintu asiko nakwari kana bene moncho muri Ndizi TV bina kotamita ko yabinga toso abieka tema kwenyolia omuhamato go so anere nabo sanga netwetera sensemo yomchanda o Facebook Ndizi TV News digital semo ya YouTube Ndizi TV News nabo kwetera ase omtandao www.ndizitv.net. Okay, nabo yigo sense mo SMS tonyare osisanga na intwe wetra se namba ya 0792192834 0792192834 mwancho murire ya Happy Valentine's Day dituko ligi ya kema ocha sabantu bonsi meyensecho ya Kenya sensengima bono bawo chengira dituko lyo bwanchane arokyango bwanchane gocha soyo mino nabo tuma okomotomera Happy Valentine's Day kombokaniri Happy Valentine's Day namba ya 0792192834 amashabiki eito mwensi p Happy Valentine's Day na bagana iri litukoli kanye kuli toarukegimana baigo monyore na litukeriga neri abanchani ndire ntabura buru ndigera abantu bebisenchera geteiga jane naro ri abantu nsense mu mutandao bakonya kwebisa bisenchera geteiga lakini nere byabantu torokye bwanchani amatu konsi tebangana riri tukoryoka yaya obwanchane bokorokiwa asabantu bonsi nabo igo amatuko onse igo asenche na kemumana baganire itukoriya ya Valentines nabo igo munyore bali korokyo bwanchane ucha abantu bonsi na atari rero ryoka yaya nabo igo gwetera se website yetu tonyamuna www.ndizitv.net ase ngokane orike uchumbe yaho gwetera sensemo ya Facebook ase kera gwikire Facebook torige buna Ndizi TV News Digital na toriga abo tori live ase kobeka comment yaho mwancho murigereria nabo igo ogosanga kerengera likya gwetera ase page yo ya Facebook koikaga bu like share nabo igo
baigo nango wataibo tambe tema go share which as a page eri ende yao n'abantu bonsi bamanya buna bono tukubagana kiro monto happy valentines n'abantu bonsi bayigwa nganto abaganiria happy valentines encherenga buneyo n'abantu bonsi batumira abantu bamwabo happy valentines imambi ya lero mokweba bitebye bike bawocha batendebye bike ngo matabire sana njena abatebire mambi yabona yo mwancho murigereria tobwate ase mambi yaboniga asensemo ya YouTube muna Ndizi TV News omurobiro NYANSAKIA yachakira bene murobiro chiren kumama shabikeito korchinsemo cha diaspora abwakira abo ngakimobogete tumanyengo mwachakire tukiria Valentines nabo iko amashabike koruchingongo chonsi chense cha Kenya koru ensemo cha Gusii ngakimogendrete ngakimwachakire tukeriga ngakimweroberetie amangana ya Valentines monya manyete bori totebya ngo abagaka bali abakoromba maita mangana ya Valentines gose naye bigori ebyo bike ngoranga mangana ya Valentines za sama tukali ya kare amangana igachire nekegorieke nakigochea gekwa Valentines muri tokigima na inde ngwate babantu batie kwibisa sama ngana rengete Valentine onye kuganetio munda ku lunch motebi ngaki aso wanja kwa ninda itongore lunch ni danger taringa omi avale la lunch ya vale umaete bono abanda bange bache korochi emechano konyoranga especially abakati ono gambale batabuati bo umonte garo musani lakini waje to make some unnecessary demands ngakuna nipeleka out wapi yani ngayokongera tachukua kai abantu bayirana out bantu bagenda out kai tia kuibisa sama ngana Valentine na kitu ate banga tia kuibisa sama ngana Valentine onye ko lenchara teva indenchara okonyu ogole we nagera sigo negwende tabantu babe honest banga umuntu abono cyangwa gwakora umusani asiginjo aruchiri tukiriye ikire tata digo tikusko ayo no te umuntu no te tutigara isikai no te ayo tigare mai re de pana kro modo tigate me participate ase ke umbuchi no tete kora kyo wanchani no gwetenga na ikira ase tete kora kyo wanchani ni lazima origi omuntu rende umuntu bene nabona tuwate bali ya bantu batari abantu nabange bakanitio bokonyo gusiro kora kyo wanchani anya wanchani bwa toru wanchani obonge bwa wetani rekera koza ke toru wanchani you should show to the right people taringa na ngotema makobori eri tukiria Valentine imbantu kiaswali rengete eri tukiri ekero gotema kurigiria as obochaka ni ani akase Valentine una dia beteri gochaka ni gondo chinga eri ambete kulinga abantu bali barengi aso wanchani yes couples na bumono dia rengete kolende bono iga lakini nena toda yabanga tiata meko nditigara saba nchiboka kolende lisoime ase ensemo no ena bali batari kwenya we should also show love to them yes okay watayiraye rengetase abantu bali couples na kinenya lekana oro kia wibuli bawo obwanchani abaibuli naboko borokyo obwanchani nabana bamino na kitu ateba nonya ekero kwa ABC binge byabere bikoba niwo konyoranga umuntu urabagatena naye amatuka mangi umuntu uranyare gutina naye ni family maita banji umuntu aja kubara banji barenga atwarire akonyoranga utwarira banji wetani batano goja wikera usasa yo achite konyuma lakini familia maomino ni gatete kwa maomino useta to mini gatete kwa tato mini kolende na kitu atebanga tiga benga oi family obolito tutoju kwanjo mondo ikira se bono ochaya maomino ochaya omugako ekeruka na ndekira kurigere job ama tukagwango iga obwanchani buri wekene mboro obwanchani bwekene tata bwasirire rero ikubwa chitongoro bwate
Wanje ni akwewe Olenganire chitongoro. Tuwa chitongoro chisaine. Ay manyanga ngora tamwakiro. Aya manyanga byago sambi. Igobona abantu barigererie nibo. Barigererie nibo. Lakini nina utwate banga nebwenerete nga. Obwanje ni babekera chindaki. Ali ngande aralyoka. Ngalero mwanje no muntu. Aina bantu tebo bakya. Kungena ngalero nabwanje te. Ujuko chande kobo kimabwa. Abantu mbara bange banyode nyamole wetera sinitukeli. Kabisa. Abantu mbale banyolera marito batata gete. Ate obuliro moro konyora ekichinga ki oganitie bose tatebenga oirobereti kigima. Nonya obulito barakini mbara konyoranga asengencho yelitukeli. Bara konyora marito batakagirete batebangete okolindo maite umwana onyorete asichinga kichindonge ni hari amaseseni kabisa nyoli okonyoranga ekerotiro beti konyorore ngo charobo omusigenjera ase bone bwanete abantu litukuli ale roba bakwirenda kigima bakwene kinga litukeli ngo litumeka bale asenjire ndonge tito okeranga ni lituko tani tuetani abantu mbaye tani ekerengo nandete bangandero kwa jigu ngabono obwanje nabatinga no bwa matukonsi kama tanya okoro kibwanje ni igobono rero tago chiranga no bwanje nya okoro kiyaya obwanje no bwa matukonsi chinsa chonsi nabantu bonsi abantu bonsi toro kani obwanje ni kyagaranga na bubo kolenta abantu amo twanchere muna yesa twanchite Mwanchu murigereria naboigo rituko ria rero ne rituko ria Ash Wednesday ase abakristo bari be kanisa ya Katolike ne rituko ria ribu abakristo be Katolike mama itekera watenga rituko ria ribu ninki irimineti ase igo twabaga iri Wednesday igo se Jumatano ribu engia ase ebono bagochochaka omurubiri uria aboigo obukwengata oibono gochukwera rituko ria Easter Monday nari murubi bono ogo chikwera kera yesabukire ngobono tukoria lero ngo chakabale ngakeri yokwengata korurero go chakera bono itukore juma bono bachi baba kwende kanisa echitsa chamaragoba rindi bachi banyora maigeri ona boigo bwabwati ebintu biriesa agakorire chinga kikire cyo chinsa kyanda cya maragoba bikira tukore juma ase bono bakumirana na boigo gukora ebimanyiro biri Yesu abete ka gukora na boigo koro kyanga engaki yega yokwengata nene nigire ngaki ya masabo na masabo na boigo okwenga anda kare okwengata turiko tekane tioro kie bantu bonse ngano ingate yaya tari okonyiria masio ni naro kwengata yaya Mwanchu murigereria bono rinde ne chingake ritukoria rero chikanisa gosemisa nchichwa somo ase chikanisa ike kanisa angando se asore ikagabu sasima na boigo sanga na barabu asaba Kristo bare abakatolika sigonche nabaganire rituko ria rero ni kubaganiria ebintu bibiri kubaganiria rituko ria Valentine nabo igon kubaganiria rituko ria Ash Wednesday chinga kitoko chigo chakabono omo roberorio obwekwengata asitokorokia obwanje rusha sabantu bonsi nabo igoko ogosanga goche asabantu bonsi ibintu mbiro bitali gotumekwa chinga kechiga cyo kwengata ono chiko naro rase kanisa Katoliki una chikanisa chinde abaisilamu na ne chikanisa chinde bono ne chine chingaki itokobwatia amachiko ayo una yabekire ase ebuko Mwanchu murigeria atigatoske gochumoto asengencho yechinsane biro kolende naboko kanda gotubwatia asensemo ya Facebook asoko tunyabuna Ndizi TV News Digital oitagali beke comment ya ororo asensemo ya YouTube tubwatia buna Ndizi TV News muna butambe subscribe na boigo share beke kiaraga abwerinde amanganonsi aba abuyakigima na boigo wetra se namba ya usanga karangeli kyao ganeria babiri batatu litukoligia ya Valentine go se Ash Wednesday Waitrasi namba ya 0792192834 inere namba oranyare goitwekera ase obwange mono ime Ndizi TV obwanso bomogose Mwanjo moreri ya Ndizi TV twakwali nebene asumurubuni sakiasi bono turachigosowa asense moya mangana amangi abeka koreka maite
ngonyora rituko ne litambe kunyora rituko kurutwathikane tego romba kuikira bonoiga na mangi abere gakorekana anena mono aswaro che kuruase ebunge county ya Kisii aba MCA emerongo etano nomo babete bako ebekesei ase umuswada bokuganya kumurusia ase ekeroko omokonyi w'umugabana Robert Munda umuswada bete wikigwa ase ebunge yo nomo MCA webodi chuni CO cha oyobete gakumubekere gati ya mamoncho amange abete gakora bona tyanga asense mo ya UD to bete koranga nigo egati aba MCA bakurwa ase ensemo elia ya UD babete kwabanga ensemo ya mbali kwanjira na no kuganigo kubani kumurusyo muka amokonyi umugabana so babete onye omokonyi umugabana korusi wa boigo umugabana nabwana tenere boigo abe gako goko ase kelgoni ekyagera nigo babete bagochorwa ase obomotiga musabe mo director Abigael tochiesera ekripo torenga naralia ya abete gakoba ase county ya Kisii rituko ria rero nareta emotion ase ebikaro bitu biepunga ya Kisii County ebyo komorusio bisio mo deputy governor Muske Robert Munda asengencho akorere bintu bibiri mamincha na machika ita Kenya na machika ito aliago turase county ito ya Gusii igo amangana are se emotion iganareta na mangana ataria siasa ritangani na namangana abwena ndeko konya na finance kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia sabantu baitu tuanjire gose anjire punge ya Kisii County etere emotion yane eje debate na ndiko ruoro abapunge mbanyoreri bagali gwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge asege ikarege tangani ge bunge ya Kisii kyo mwako yo magaye rusa niga jende tangani yava abisio mokonyi umugavana wa Kisii Dr. Robert Munda asomo swada boko murusi asekirogo bekiru ase bunge nande togo tebanga togo chikoba very objective yan togo chikorigereri engane yeiga esengencho ne engane bwato bolito mono igo togo chikorigereri tokore amangana yaiga bune katiba ya Kenya erato guide ne standing orders ya county assembly ne County Act. Ikigiare tuno mheshimiwa. Igota ria baheshimiwa ba deciding kibago chakere. O mheshimiwa yo moro chengegente ketiga chakere okereta before the floor igo gwikatoge korere mirimo. Korengana nensemo ya gati aba MCA 50 no yo mubabekese ya senganeye nigo bamucho bokoreri ne chimbwa cha bwango iga cha Munda kibagoteba nigo chirege tango kyo gwikirania bokoreri ime ya Kisii. Ntubuna members gotochikorigereria amangana yo kinly na inde tomo echinga kie defend erinde baadaye tumanye ko akachikura kumurusi office gosonye gegotuka tabwatia magoso ati gufuria kore gasi yaye asengencho amangana bunaye kirago cha gutwara a lot of tension ya politics yonta gete ko buri mugavano ito Paul Simbarati asuke kando atiga members of the county assembly bakore gasi yabo erinde onye bako mutomanka ayeguri baga yogo choro mo deputy governor urakore gasi igo amangana are se emotion iganareta na mangana ataria siasa ritangani na namangana abwena ndeko konya na finance kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia sabantu baitu tuanjire gose anjire punge ya Kisii County etere emotion yane eje debate na ndiko ruoro abapunge mbanyoreri bagali gwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge ekikera bwati nengane yegotakunwa sobo ime bunge ya Kisii Dr. Munda kwegwa libagali okwegerera ekuragwa kwa senganea ye ime bunge ya Kisii na eisegweta koirwa se bunge ya Senate togo chikoba very transparent yani togo chigotwara obugwazi kero monto narwo bosibore na mangana moratake komanya bune public mora allowed within the law koyasabanga ebinte biga mwaretire na intu tiatobrigereri aba CECs bali baetwigas naba chief officers bako implement chief budget chitokorosi onde bwensi otarigo kolegas onde bwensi ochakira mangana corruption na barabu amangana buna yango chare assembly tobatomeka elinde to abantu bande meremo bali clean and bali ready
gokorera abananchi emirimo asege ikare getanga nigia ebunge ye county ya Kisii asoma kabachi bibere 24 nigo babekire bene bune kirenge getanga no korigereria obokoreri bwa abisio mokonyo mo governor bwa county ya Kisii Robert Onsare Monda asotere bune sabari nigo yachakire komurigereria soboime sare guri bagare konyara kobaga kwegerera kule nigo batebire buna babwata mo chaisaine yokomurusia service ko reporteria Ndizi TV korasa magacho a Kisii County Assembly area tariane Ndemo Steven. Okay, omwanchu muligereria bono kuigwirire ng'ani nkikekendeta se county ya Kisii ase gati ya MCA batagete ko mwaka isiko omo deputy governor we county ya Kisii yunsiasa agendrete ase county to ya Kisii ase to abire tokora amatuka maiga mabirira abirega ko bucha sana job county ya Kisii bono ligeria sama birira yo atoikire mpaka yekire nga watete ko mwaka isiko mokonyo mo governor ande tia tunyorenga mingi ngane yego cha maiga to abatokoranga okunsana koba igati mu governor no mu waziri wekisem abo to abatokorra asama tukabwango ika ukwiwana igati yo mu governor no mokonyo yenkorabo kuya na inde engana erorekane tena ne yani yaro kidiwon ekenenga one negative mugabana nabo igono mukonyo ye kiraneti kuri buya unakwa unatuka to abacho kaba bete babachoro unaba abamenyi be county kisimba bwato kwigena ngamba ucyase bare mbande amora kidinde ninga to beto koranga yaro kidiwo ebijeringa mugabana no mukonyo ibono mbaliamo. Okay, mwanju monigeria ntochikumanya ase oboime ngaki aba MCA mbabwate okubwago ku mwaka isiko omo deputy governor ekyagera mo deputy governor gosomo ko ibo mo governor tari gochoro tari wakirukura erega ko choro no mo governor nto abantu kwake omuntu wakirekura no mo governor eroligie omokonyoye bona ayunto chikumanya asubo imeke to chikuika abwankyo imeyo bwansubwere chiko bono nto chikumanya ngani ngobwente gwaka isiko oyonde ngobwente ko tenenia nagotebanga oyagendeka noyo atikare obviously asense mediende yaba MCA bono nigo nabara hotebanga konye mondo kogenda inka no mugavana we county ya Kisii boigo bage anera agendeka ekyagire twabachorete bonsi babere ense mediende bono nigo yasogete nabarabo ase omo onarochenga oba MCA we wacha wodi abo barachonere Ibrahim no alinge omo MCA we wodi abo gisero amona igati ya MCA bande nigo batebete bono amangana ya arentire bichembe ebicha ya salikire county ya Kisii bono bata magendro tayo nigo bono baso getina kogikiringa nega nagotenga bono county ya Kisii asero chitera terengia asibasa bitaba ya baiga bachamo na kubwatana batekana mangana yoko impeach bachamo babwatane bakore emiremo director oito Abigael Nyanchama oroboti ori to watokera senchira yobenye mageganya nsemo yaba MCA we sokya emambia lero gochakya engana yokumo aka isko omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda ni gobono ensemo yende yaba MCA be sokya na kugikelya engane yo asebatebire nige engane yo erachikobeka county ya Kisii ase ebichembege kolenganirwa buna nigo county ya Kisii yarekanire asama tukabwangoiga gewasana ase chibura buru lakini bono ogustuka kwane ngoli narwa mwishimiwe junior kolete gento kyo ko imbi chiyo minto mo deputy governor na gente kyo ntomanye tinga igakereta ngo deputy governor nzachinde nero gerete indombi okorekana ase Kisii county kwa sababu mo deputy governor tabugati kende gyons omuntu tugwate gwara ndovi so gusign kibese chiacha chie government no yo minto governor Simba wono twareka ni Kenya ngima achi county 47 Kisii tali magenderero atakere gukwanwa na mangane bitina kurumambia mpaka marogoba ronko buri abana ba minta batochorire 71 tora assembly gari nyuma totaraji kolete gintu ngito tawikaransira asegento gekurukwa ekokasi ya itontu tweka abanyene tobora nya maswali aya
nga kibona acha abaiga turega mbali tabigiti sei as impeachment yayo kurusimonda gekogera ntumaite monda na arati ebaligite kerugo bono onye gasi abasinyire bakwenda bonse they seek the fresh mandate in to elect a new government. Nigo aba MC abo baburia omugabana we county ya Kisii uche kumulikelea emagenderero mono egati yabo chibasari amona yande amange likalio kumuaka isiko omokonyi oye abantu ba Kisii county mwaraji baraji ko ba commission mugabana akamyoka ne biragita obeka wakebicha osoka chibara chiarenge side ye chibara 170 abantu baito ba Kisii county mumbuga testo buri mugabana na kaichi bara jiri arente biragita agaka chibicha kaichi ikere goikarero iga ntuwaenda umutieni oire kurutwaenda chiwodi chito bakainjo mugabana no arenge bwone agasoki chi form chi basari tukabana baita bataka chintakana agatabana in 2 weeks time chi wiki ibere ando amide mosokia mariogia yu akwanete na chi basari ngosoka chire rero nango kwana iga abana ba Kisii county bonsi pi mbaranya jibesa cia Kisii county basari abantu batoire jibesa n'abachumbe baito kai jibesa chi basari chire cia Kisii county government umugaba naboke ontaite gusabanga tutiga mangana ya mariogi tutiga mangana ejisegi tojicha muna barai bari tuakire tuchikura to make sure nga tu deliver to mwananchi orio kawaida because mwananchi orio karase chi ward insari tamanye tichisegi chitu na barai ontaite gusabaiga tutige konyagurwana chisegi chinge tutwara maskanisa abantu bari batuagire tuchikura to make sure tu abakorera yaramaya Nigo boigo bagania engana ye budget kubekwa bosio ase ogokonya abamenyi be county ya Kisii likali chinsegi. Sasa ni wakati wa kuhakikisha 40 million imefika kwa mwananchi, sio wakati wa kwenda kuvurugana pale kwenye ofisi. Lakini renda atari gwanja kachore tu atiga namangana siasa oirio budget abe manager akorera abantu emirimo igo rero ntwarora impeachment motion kegocha ne iganga yaye ni intimidation tarikende Kisii kiabeire wega tutaya expected na Kisii ngocha kuba chiarenge Kisii county ege ko romo Gusii no muntu utarajiete areme akore kuri sebigari bya yaragire bontu atagire kubundisa abana baito boke bago okorengia yone sese yao eriyo tugetokona kwenye bundisa litukeri monye buri ndagera tegokori Golipotelea egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye Nchomorilia Ndizi TV na wabetege ko baigo azega tia ba MC ko rwasense mo ya UDA na boigo bali ba kokoboko omokonyi umugabana we county ya Kisii Robert Monda abet bagwe soki na kumwegera kilima irinda kwene kinga ebatebanga onyega guchikoruo na boigo tiko mugabana ati wako isiko kolende ayuna DORCAS ayore ngretinga onaro muswado ko mutanga ni bodi ase ebunge county ya Kisii Omeitene njira bona nyore kantine na stokire wasende na omoichana kyagana ne bitukolitangani bairanirire ase bikarwe byabo na ababunge be county ya Kisii lakini bono rorabono ninki bakolete mesa miswada bakolete mesa tari ya basari tari ya mangana magendro ni gobono balente te muswada obete wokogosa abange bakwebulia maswalinga ayanaro konye mogokora ase omotimoko asibono aba Kenya bange ninde no kwegena bakwemurungania na gotenga nigo baganiti amagenderero mete engane yiga nigo yachite chinga kichiritwaga niti abaikaranse ase bunge na ukwanira igoro igechi basari kyagara bano basari nchira bwatuko amagenda naratara ikirana ase chi county au amagendero ego sechi skuru nchire Chiganiti obukonyi nona bana mbali bataranyora bakonyi gwikaboniga lakini bono twingo turi no muchane kyagara neri tukolitangani bairanirire ase bikaro byabo na bono naraye igatwaroche ono okusaba goito nkolinga yabaraya baikaranse baigwana nebo kabisa mbali gochikoigwana na tigali chiko libwatibwe asomorembe kira tokinga na batama mocho tigali chiko lire ensema ya kara tukabwa mocho enyorenga tigabono agendere mirimo yayo kabisa ntoro no kwegena ngabono ebintu mbichiko babuya amangana yonsi na chikwera na county ya Kisii emanywe buna yaberege kumanywa ne county yobotereru na magenderero ase tukuskabosyo ababwatani abali munaboiko abayigoli beskuru ya Gusii egotoka
ime county Nyamira babete bawikirana okwiwanana n'abakikobwatana linde gusira esukuru yemaga yokororokana nigo libere linali abariko base esukuru ye yemaga yamatemwa y'umwaka weta gutayikirana buna baganira samwe babiri bagusaba omubunge webunge yaborabu Patrick Osero goswana nagati linde kwene kinga ngo cyari gusira esukuru yirinde kwene kinga ngwikere esukuru shinabo ngo cyari bakora bya aze ahotemwa go gocha ebono ziambe kumusaba mu director ito Abigael Nyanchama Abigael wato kiesera orobotyo unarua benge ukwana magayo gotwarege karekyo nikaba bwatani abegabe skuru bagendera ko bakolira ngamba kunyara ko bako bekomukia eligo kine birengo bya masomo ase myaka erebosyo muskasiko yigocha wetera amatokeo a KCSE soka mabe ocha skuru lakini education igere responsibility y'abantu batatu umuiborio mwanafunzi no mwarimu tuachire n'abayibori n'abanyene kenyoroga tuatebire skuru ye echake na mwamkompya erinde ko chakera rero torore tofauti yanene abana baito be kenyoro n'abakurusiko bakonyeke ikiagera abana bo abarayi bamana agokwana nigo basegetira abana gukinyara ko bakwane kibunango bwatira baramasomo koboko bunenchire yemera nyara ko bagegokonya gukinira tade skuru na baroboka abanyene kwegendereria asa masomo abo. We have had a very fruitful meeting and we have unanimously agreed that we need to support this school. All issues that I have mentioned there before, we have condemned them in the strongest terms possible. Nonyina bo nigo babulire omujumbe ko rwasoro ngo rigo musike Patrick Osero kwene kibunango sirare skuru yiga hegento kiragendera ko bagekoye kinia province yo mweshimiwa na ready go partner ne community koranga bintu bitakere here and there ebyakonyara gukora ngorare nebyakonyara kuvugatia especially whether as Ministry of Education na whether as county government ya Nyamira amo na NGCDF koranga kiko partner ne school we infrastructure wise imukegoro na staffing have improved ni maitera na ile iranga kwa na Ministry of Education are asikoba shortages ya bari here and there wosenanya le kubarigera inde school weso niga sobomo abibuli abo baikirana sege kaleke gaboigo balire yangamba kunyara kaba kubwatrana aseba segetira badi mu kunyara kaba kubeko mukena abana babo kwene kibunango soma bali budenjire ya muyo kugenderia sama tukabo alebusyo no na mulikanya sago tutaina nigere buya aso muntu koleta morembe kubwase umuntu akogenda asesi. Thank you so much these stakeholders mwaratiro morembe ase school even as bono katoko gende school galia una baiboli na tuwale mirunga bona abana baitongo soma bale and expect more students to come to Gusii High School mutobwati nonyina boni go bairali bageri gana kogendera kugikirya chinkoma chagendera ko bachiko sara se mitandao gori yabo ibuli kubwatani gwa soko museli umwali mukuru wa skuru yiga nagoteba buna mangana hayubono tako nyara kabaga kwigu kwa skuru ye ekigyo kabagana tino kubeko boroso bugeri kunyara kabakwenekya ogokina kwebirengo by'amasoma se skuru yiga a problem ya togeteneri buna abana twabwata somwaka wetete abange bakete bakeregister matemwa bachi kugendera abasomi n'abari mwaba bakagenda until examination days. By so doing bagatoka n'abari quite green asebintu batakeri kulika sama karatasi aina erete mbaji gukora buya lakini rende mu busibu skuru tari ero yasirita Nyamira tobia tara se mutandao ebinde mbiarenge byumane ebinde byarenge ebyobolimo lakini bono igekaro twakire down to the ground nabo sabandi babere bagochera gukora ubutuki igabanyora ina manganande tabwate ene base igarenge totally base iginko report ligetasini kya uwanje tekya Ndizi TV korasi nseme chiga cha Gusii yego toke meye bunge yiga ya Burabu imeye county yiga ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara. Okay, omanchu muriria moigure buna escore ya Gusii bono aboroki wababeire bagotigara maega ase egetambe abali mu barusitu gose ba rwete ase barusitu ase escore yo maega yeche Burabu konekwa ase egati ya baibole abali mu ase escore yo bono kairira omochando yu konyora escore ya Gusii egotoke me county ya Nyamira togoska mo tumanchu muriria twaro chenga
serikali nja gose ekyombe kyo gotuka boigo kirige korigeria amangana iyo bakori emirimo be serikali nigo bono banyorete nga abakori emirimo chiri buibere nigo bare embeo yani barororo bataiyo ase ensemo na boigo nigo bono ba yarekane nga abakori bande emirimo nigo babwate amasakara ari fake amasakara yobolimo chi certificate chobolimo bono timaiti nga kijobo kunyarikana ese enseme ye serikali abantu bagwaka no meshara batari gukora gasi nabo igo ase serikali eyo nigo bono bakora yani amasakara okora ntari sakara ya fake nga yiga iga bago chibarose ya amasakara ya fake tinkunyara kwiraniria se bakonyara hakiye kunyarikana in short ya nanchi nabiri ngora bolia mamange ngano enekero tokuba tokwirikia ase kurigemeremo nkwene abali bagochi guturika bose aba nene baito mbabwate enchera bakuriringa lisakareri nebyekene nebyubolimo ekega talinga ine serikali yanyorere yoka lakini byango tebyekene nabora chonyorenga anoena ase chinsemo chinde ase emeremo y'abantu nyene na runtu bwate abantu batabwate amasakara yekene ase ngenjo nelinga ndochinga ntoratwara system bosto ntoratwara murobirium ya okulingoria amasakara rinde kwena kinga yekene na neli ubo na nego negwendete serikali ose no na abantu nyene lakini ndochine serikali takiri korosi murobiri bokwene kinga onye totebene muntu oire certificate y'umuntu ngonjo kwa umuntu abo sachi namba usine yoboli ase website ye serikali ebe buntu wale murobiri nga bunuyu nali kunyalekana nga no enekero kwena ndi certificate ya muntu naba gutaipuga renga nkomoleterere DORCAS so that is inherent to ya to kwena kinga to betu ukuru muchando. Okay, Abigael Nyanchama director to watu kile clip. Most ministries, departments and agencies with verified cases of forged or fraudulently obtained certificates have instituted disciplinary action, including termination of service, for the affected officers in accordance with the law. And assuring that we are going to play our part diligently in accordance with the law and take appropriate action against all the culprits. In this regard, we are also seeking the cooperation of the ministries, departments and government agencies involved to cooperate with the DCI in terms of the expediting of our investigations. We are undermining the education system of this country, which is currently very reputable and respected. So, when we get hold of you through the vetting and authentication by agencies, my brother, the DCI, will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. And so it is very important that we preserve the integrity of our education system and the certification that shows and indicates the level to which a person has gone through school and qualified. When that is undermined, then we undermine the whole foundation of our society development and our place in the global arena, just like Chair has already said. Mwabe moko igwa okunoroboti anana wari kumurikira igoro y'abakori abange emirimo abubare endeo anainde nigo serikali bono yabiriga okebanga nichikwire getambukiro egetindi erinde kwane kinga bonsi babira otoko nama moncho ayo kwiro bari getambukiro egetindi kwane kinga mangananga buna taliko gendra asense yaito ya Kenya korindo mwancho mulike buna tota watabisinda ya mabinga abakwenda utukwa tutera sensemo yo mtandao ito Facebook Ndizi TV News digital semo ya YouTube Ndizi TV News nabo wetera ase omtandao www.ndizitv.net
nende bwetera se number ito 0792192384 ndoje asensemo yumtanda loshinga ocharo William oteba watching live from Sensi Kisii Rebecca Bochere oinateba nga happy Valentine to all kurwa Saudi Arabia, good and lovely day. Ndoje Eric Osoro watenga kurwa Keumbu Richaro na supana Mirambo gabande utubwate kuru Keumbu. Ndoje Josephat Omwega a password happy Valentine from Thika Massive. Okay, ndo channel taisi amesata good morning job DORCAS na Abigail niko ndani ya Ndizi TV show nikiwa na Collins Kimei na Philip Sigowo ujumbe mambia okay Charles Lwanga mwalimu Charles Lwanga ugatu kwa kenguso salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline nikomboka pamoja na boigo Eric Osora ta following kwa Keumburi Taro na Super Susan Mirambo na boiga Rebecca Bochere happy Valentine's Day to all kwa Saudia, good lovely day, asante sana Ocharo William Korusensi na boigo nere Nere Richard Mangi akoteba watching live from Nyeri upendo siku zote. Okay, na boigo nere Charles Lwanga akoteba nwari ime yomorobiro korwa kenguso salamu akoteba nwari ime pamoja. Dolphin Morata, good morning job DORCAS na Abigail watching you live from diaspora. Happy Valentine's Day, happy Ash Wednesday to all my children, parents, friends, or fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind. Be blessed. I am in ENSAKIA until the end. Asante sana. Eno kumochere. Ata good morning watching live from Isebania Boda Bwakire buya Nyasaye otokonyire na onkonyire na rolire litukorinde onkokaneria mamo mwabo Betseba kwambuka olebiombe mwanyabando atwale happy Valentine na boigo atwale happy Valentine day engia na rigeria yatawa Helen Mukeira happy Valentine's Day pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema tia bidii kwa masomo. Asante kigima endelea kutuma uchumbe yao SMS yao wetera sensemo ya mitandao sensemo ya Facebook au timna Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube topati timna Ndizi TV na boigo namba area ogotumira uchumbe yao nigere 0792192834 inere namba mwanchumo rire ogotwikira emambi yabo ni gatagato siomi omotimoko omoke nditokoira na togenda sensemo ya magazeti buna butambe ngochi kumanya na ali amurikira se gazeti ya Nation enjina bikumanya ali awere ogolito asingazeti ya Standard asego to base gusuka senjira mango kwaliganireti ndoturaje kumanya na ali ya airo ogolito ase amagazeti yerituko ya rero. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Chitariki 14 cia kera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tukolyo korokia obwanjani uchase bali twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigotwerure korokia obwanjani bwito uchase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kidiage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabisi cyitwe cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kugenda nyakoe Gusii o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha.
boigo nabo gwikirana nekewa kiao kiubwanchanie bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obucheni by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutimuri go kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoletwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Omwanchumuliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ugututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero cyo Gusii. Nyangweso ni ngenda tingokora nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Echinenchi ngekero cyo Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azetayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bumwa gatumekire engazi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeliyo yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana Omokunguzyo mazyo myaka yako manya barubelo semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barubelo omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora
umwana ataraika emyaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'omwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future y'omwana oyo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bw'omubero nabwo obonda bwao Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi mwanjomoreria Ndizi TV tugosaba kwaberwa asengenje kuburukana kw'emitambo korende bono twabe tukwarene bene asintunda yende ime yomorobero bw'ensakia asitoko batogosanga naye twabe kumanyia naraliare aya aire oboricho ase amagazeti yeri tukolia rero asinje buna job mangi ngobe inko baretera buna botambe egazeti ya The Standard. Okay, nanche egazeti ni ya Daily Nation asengo kumanya narali airo borto asituko lya rero asibo igongo kuboria ogendera gotubwatia asense moye metanda asense mere ya Facebook watonyamna Ndizi TV News Digital abuno kolika uchumbe yao na bige comment yao liga kwenda asense mere ya YouTube watonyora buna Ndizi TV News na bigo mutandao au website otina www.ndizitv.net abuno watonyora chinsa chonse merongebire nanye ime ya matuko atano nabire aike nabo igo ase ense moye namba turikire wetere eri ukuria wetera SMS ya wetera ase namba ya 0792192834 inere namba mwancho murigeria ogochi gotonyora ase obwangi mono ase ngenchu chinsa nebiro nganchirengo chuteria aya murike Gusii iroborito gazeti ya Nation ase epeje ntangane ase peje ntangane omwanchu murigere yabono emorikirete igoro y'abantu bari bakore imirimo batayo gose embeo ghost workers bono ase bago bakonyora gose babaire bakoira kibesa kisaine ki bilioni emerongo 3 ase boigo abo bunyabibo achakire obu abakori emirimo bali bwate amasakara iyo bolimo ase ensemo iye serikali ainara molikire gose airo bolto ase gazeti peche yentangani naboigo nige peje ye emolikirete igoro yomo raiwe kyama kya ODM gose igoro ya obo mobwazi
Azimio na kibono ensemeri yende ya serikali ya Kenya Kwanza kalego blackmail Azimio erinde nyale gosira oroboti irwa housing oro se support amangana ya housing levy gosyo wakana ebango ye chinyo yobaga chibwe chinyumba cha magori anse togoska mote ase peji ya kabere mwancho morigeria nigo bono epeji yu ya kabere emorikirete igoro ya omukagirwa boboiti oyoba kagotamakorwa ase getaseni kyabanyanyimbo ase ensemeri ya Motaiga emeye county ya Nairobi ase bono mumurumwabo abetega kubekwa byara lituko lya Jumatatu obotuko mumurumwabo Kevin Kinyanchui Kangete nigo bono abetega kubekwa byara nabanyanyimbo bobotuki abo bono bagendete ko mubolingo legosiba abetega ko muboli bolio igoro yogo tamakwa Kinyanchui Kangete naboigo nero musani oye mumuro mwabo nero boigo nigabetega kubikwa byara ase bono abeba boigo nera abetega ko nenkiwa konye kamanyete kende igoro ya nero mukagero Kevin Kangete Kinyanchui oyo abetega gotama korwa ase echera ensemeri ya egetaseni kyabanyimbo kya Motaiga naboigo ase peje yo mwancho morigeria nigo boigo emorikirete igoro ya obo tuki bwabete bokorwa gose eno kyombe obo tuki bwabete bokorwa n'abanyanyimbo bansemo ya para gose traffic nigo bono bakote baenegatinga egali iyo Nyanchoki egiata Kelvin Kiptum nigo yaringe asenchera enge yagose yaringe buya chingaki omubasokano yu obete ko kolekana abanyanyimbo na babete bakuroroboti abodi tukoregoro asibatenganigo egari eyo yabe baringe korundia gose Kelvin Kiptum arenge korundia ase abogoleti enere omoegeria oye gavis hakizamana oyoro morwandis bono nigo arenge gose yarenge buya asibono gosenga kemo basokano yo bete nige kaidie yo yaringe buya tiyabwate mochando onde bwensi nabo nigo enka yaye gose amate yaye Kelvin Kiptum yaboririe abantu asense moye metandao batige gosararia amangana ayobolimo batige kolikana gosararia amangana ayobolimo kubatakana nogo kwa ye Kelvin togoska motwe mwanchu morigeria sepeji ya gatatu to nigo bone morikirete igoro ya mangana a Valentines abono baote ngati chinga kimogenete kokokera gose go enjoy amangana ya Valentine munyole gotiga omwana munyaruka abere ase chisukuru abatige amwana munyaruka abera ase chisukuru chingakie chiga bagase n'abantu bagase ne wenjoy ase ritukiriga ya Valentine bana kinga omwana munyaruka yari otigiro agendere na masomo aye ase bamurikirete omugano ngaki omwaka oeta abaroki ose abana banyaruka babwate miaka inse ye 14 korwa ase ensemeri ya Mufangano Island nigo abana abanyoroka abo barenge chimibere 53 na babere banyolekanete bare na marito agenkyo abana abanyoroka abo chimibere 53 na babere nigo bono banyolekanete bare na marito agenkyo babwate emiaka 14 no mwancho murigereria orachi kwe somera ase oboime eribwe manye boigo ngaki naki rigori akerora achi kogenda ase dina emangana ali bakoroka ngadina ogochukwa kana chishiringi chiribu isano nemo job chi kunwero bereti amangana yega etukogocho kubono marago baiga kuira monto gali dina ase ogocho koira asensemo ya dino kombo chukumwaka na gusongo chukutumika 6000
okorusi korumo koiga ase maragobe yu eyemo ende okay nabo iga ase peje yo nige morikirete ngaki ekyombekere kia director of public prosecution bono babete bako beke appeal gose akobeka engana ase ekigambero igoro yogo taisaneka go bwatu kugose ko ikikina kimubwatinere omoralia jaki maribe oyorenge omoralia jaki maribe ase ekine kimubwatinti na boigo jo kimubwatinti na jowe ase ogo kwa Monica Kimani asebono ekine asebono nere DPP bawateba ngati baisa negeti na tibaisa negeti enchira ekigambiro babete bako nacha ekina ekyo mwanchu muri yonyore ngani gojo irungu erebono abetega kourwa ebondi yaye aseboniga are ase echera asense ya Kenya aganyete gokumerwa chitariki isano na sito motenye o gatatu omwaka oyoiga ayamaiga nere omo high court omo na chebi nabwe kigambire kenene Grace Nzioka bono anyorete nga irungu ni na mamocho eno irungu na bwate amamocho asebono maribe agosejake maribe anyorete obosibore bwaye maiga yokonyorekana nga tari na imochorinde asebono aba DPP gosabanya nyimbo korase ensemo ya DPP bono bataisa negetinu kona cho kwebina okwo asebono baganirie nande kinekyo korigeriwa usekoringoriwa boikiranu buya nabago togoska motwe ase peji ya kane mwanchu morigeria ni gobono emorikerete igoro ya serikali ya Kenya kwanza ono bakale go blackmail ababu ase ensemeri yende ya azimio asensemeri yende ya azimio eribanyale gosira amangana yoko akane bango kweri gori rense amangana yoko akana ebango keri gori rense nabayigo nigo ba amangana IBC abono ni Kenya kwanza ekale kobeka mirobiri yoko nero go blackmail Raila Odinga on amangana IBC yalinde bano mete IBC we kaboniga tera bageko ayiko beko boronge ntubwati ba commissioner asense meyo ya IBC asebono nabwa babunge abono bagana tokora ebikaro erinde okwanira amangana ya IBC na nene oroboti rurwa National Dialogue Committee oselwa bipartisan oroboti oro erinde kwana kinga abintu byonse byabekiro bwikiranu asigatieri ba kwanete amangana IBC na lingororo ase oroboti oru manchu morire ayabono nigo ora chikonyanyora ase peji ya kane lindo nyale wesomera ase chera ya oboime nabo igo ase peji ya gatano nigo bone murikirete igoro ya aba MCA igoro ya MCA emerongo etano noyomo bobono babete bakobeka engana ase MSI abase bunge igoro yoko mwaka sikomo deputy governor we county ya Kisii Dr. Robert Monda abo lituko lya igoro mwancho murigira chikonyora ase peji ya gatano ase bono nere Wycliffe Siocha omo MCA korwa ase ebungeri ose ase wodi ya Ichuni bono abete motangani ko bwatoka engana eyo nabo igo manchu moriye togosika motwe na tokogenda wika ase peji ya gatano na kabere bono nige kwerera igoro yabakori emeremo embeo ase chobisi chie serikali ase bono wetani abakori emeremo chiribu ibere gakoetani abakori emerebo chiribu ibere bono babete bakonyorekana ngani go bare embeo bakole emeremo embeo ase serikali yetu ya Kenya
nabo igo asibono bagendete okora butuki na kumanyanga ngambara byaba iga nabo igo bagochiko na kinga eke gambero kya imukiri richiko gosege richiko rienseto ya Kenya lyababwatiri komo goika bono rende amete bintu byabaire bya kera richiko lyagochiko ko irensemo yaye abubono amangana igagochi aba abuya kabisa mwancho murigeria ayuna acho nayo rachukonyora ase peje yega ya gatano na kabere ase bono peje yo nabo igo morekerete bali bono bagotumeka amasakara ale fake amasakara yo bolimo chi certificate cho bolimo ase bono aba kolemermo ange chimi san naibere emerongo etano itato na batano na bebere bono banyole kanete babwate amasakara yo bolimo ayo koligemeremo yo bolimo bono amangana akongira sensemo yabakore mirimo ase serikali kegera nigo bono bunyabi bwachakire na onde ora chikonyorekana na mamocho ayo ni gara chikwimukirwa egetambukiro egetindikeri chiko already twararenga ange oroche ba chimisa naibere na merongo etane tato na batano na babere banyorekanire gose babere bakagera bwata masakara yo bolimo bono lichiko nto chikonya rosento chikongendera kubwatia tumanya ngakiri chiko lirorio byabeire ligo teki goseri ko ira enchira yaye asengi nchoni go abo sabali batetanga goika bachikwimukirwe getambukire getindi keri chiko nganchire ngo charali goika ase peji ya emerongo etato na isato ase bono erachi go kwanira ase peji yo erachi go kwanira amangana arengete ase peje yo era ukwanira amangana arengete aba gosori gose asensemo yechi gosori asebono babegete abantu babere bagosiria amagi mabo kubwatikana na amubasokano bwepara bono ase omunu we Kenya molero ni go bana batanga accidents that have shaken up athletics family in Kenya nene asensemiri yabani anchuki ni go bono babere bagwa no gwa konena ase omubaba togete omubaro wabantu bali bono babire bako osiria amagi mabo gwetera asenchera ya basukano asebono batebirenga no gwakpoko nene ekero okonyoranga nigo abani anchuki bakali gosiria amagi mabo asenchera etari yose asenchera yo mubasukana asekeri mwancho murigeria oinyorenga Kelvin Kiptum tariere umoni anchuki umutangani obeire kagosiria obugima bwaye asenchera yo mubasukano obwepara boigo umoni anchuki obete kagosiria obugima bwaye ase enchera yo senchera yo mubasokana neigo Olympic marathon gold medalist Wanjiru nebo igonere ni gabete kagosiria obugima bwaye nabo igo bet nebo igo tirop bonsini go babete bagose basiririe amagi mabo ase enchera yo mubasokana mwancho murigere aigano ngo kolera egazeti yane semo ya nendo chinga epeji yemerongo etatu nenye bono nigo emolikirete inaki amate ya bono ya bali babete bagosiria obogima gose amagima basomo basokano oyu oinere moni anchoki nera Kelvin Kiptum nabo igo nere omo oigeri oye gavis bono bagote bangaki gose amawasiria nabo alinge nyuma batarachi gosiria amagima asibono nere bono omo boraka Joan Jelimo bono oyore omo boraka ase amobaraka obwanere Joan Jelimo bona boigo bagote bangaki babeta otenga inga komira nature ase egeka gechideka ongebere engana ya
yo moerio inero engana babete bagukwana awetera asisi mekra bona matebetinga ngoko ngosengumira natore ase egeke deka emeronge bere chuka kolende mbata chukumanyanga inere ngana yabo yo moerio babere bagukwana nere nengana yo wechani mwanchu murigeria ase ensi cha Kenya nigobono aba Kenya bagendete kumurira kigima omoni anchukyo yo egiata Kelvin Kepto Wanchumbulilia Ndizi TV wono yankuire bene gwikira ase gazeti ya The Standard ase engana toroche irobore toneringa Ruto goes after expensive loans to settle euro bonds anigo omore wense Dr. William Ruto batabanga okogenda kuwa isiko linde kwene kinganguri yare kibesa kurwase abantu baje kubeka bose kwa akora tibya sara sense ya Kenya nigo kwabeko komokonya linde kwene kinga nkonyorare lideni linde rechi bilioni chidora chibilioni isano nemo linde kwene kichirabe chikogendera bwika aso omwaka bw'ikibubere nemerongo etato nemo ase bwagatebanga nigo kolende obusaba kweloniye kurwase ababwatani ao kurachwene kinga Kenya ngutiro wakana kamara kabere ye faide twala kutwakana ase bigotoroche ensemo yende tokuskabosyo ase epeji ya kabere twende ase epeji ya kabere kwanera ase oboime igoro yedeni egati edeni yo Ruto abetega gochikorigia yerabere komokonye linde kwene kingwa kanare tibesa etuche eurobond anena mono ase bono Kenya yabere konyora ali babagirire konyora maite Kenya abekirwe ase ingana iyamadeni ase bona turoche ase engazeti inomorai wense Dr. William Ruto kaukwana na Faustine Archange Taukader omo morai wense ya Central African Republic asensemo ya Dubai asensemo ekukunga World Government Summit akebanenge summit titariki 12 omochenyi okabere omwako yo ensemo yende nigotoroche ase gazeti ya The Standard ase okoboko woko rioni otebanga medical graduates demand internship nigo abali babete bagwese naboigo kwene kinga babere bagosoma nakoba bali baganire ko babanyagitali nigo bono babere bago babete bagokora okurubika no gutindia so asingincho konyorwa wekibesa cyabo naboigo asingincho konyorwa so iwa ase ensemo imurubiri o internship ojo ko bakira umwaka ase bono gabe babere bagusaba serikali kwene kinga ngoirire umurubiri oyo tosko bosyo nige ukwananga why you will pay more for this Valentine's Day nigo toroche ase bichi yokoro kinga Rahabu Njoroge oyore pay oyokoni amugase chiro ne beta dabanga nigo around nigo omwakoyo ase inchuko kina wekerengo kyugo kimana boigo o konga ko kerengo kyugo mukyo ko aretetwe nogo kina ose nogoruire ose bwebinini bya covid nigo bona abakenya barabagwakana kibeza kinyingi kuramo asabate banga bono biuga kwa 500 nigo rachikogora ase waka kolemi atani gora chikogora ase elibu ayemo ase nige kwane kinga nigo obugimo bobere wakunga naende nigo bono abakenya barajutumira kibeza nyingi rinde kwane kinga nkwego kibali ase tukeli ya Valentine ndikuskobosyo wika a page ya gatatu tabanga intrigues that saw Nyoro and allies top scheme to replace Gachagua that yani drop a scheme to replace Gachagua nikatabanga inki kikiagarate onyatorama berera aganrate ansoro bongo Ramond Kenya asema tuko amang inki kikiaberege kwirira amaberera kwirananze ingazeti kumulikira asi oboimekegima buna nigo ensemo yaba ara iko Nyoro babiri baje ko mwakira ndiri Nyoro ekoko ase orobongo Ramond Kenya kolende ase babeta tabanga nero rabega kweli bokalera sha kolende asama tukomaka yeto aberto kuigwa ngababere bagotiga mangana ase ngenyoreka egatia mangana yetenga abara yabagotiga amangana ayo na sengi jo yo kwene kinga ekero
umurai gwensi abeta de banga tiga abarai abake basiki abarai abane akora naku igati amangana irete abarai abugo tiga engana eyo enga tukuskawusa sepeji ya gatano nige kwanera coach had a strong bond with the marathoner nigo torocha sebicheyo mukaye gusumungina gumo coach yobera siru mabwaye na Kelvin Kiptum ase mubazo kono gwepara agukwana ase ensemo ye station kyaba nyimbo cap tagat adakona nga nigo musacho yoro mukocha akurukunga givis hakizimana babwate obosani bwaime na Kelvin Kiptum na ende negatia mangana airiti Kelvin Kiptum kwiranga obera akorabya astimbera siko kwemanya mange ase orobot yorunigo orabe kwegorera engazeti ya The Standard tuskobosoika page gatano na limo negatebanga Ruto fronts Raila for AU top job in secret deal akin to a handshake nigo murai wense William Ruto abe gago chakia omurubere bene chinkumanchi gandretenga nigo murai wense Dr. William Ruto bono iga aligeti bono gochikomu konya murai wekiama kyobo bwa azimio la umoja kwa ekirogo gochikoba Africa Union Commission omo commission monene wekiombe yakoleta mo chinse chonse cha Africa asebono kananga nigo esabali ya Musalia Mudavadi gochiase oyoro murai otenerete abawaziri bonzi gochia ase ense ya Ethiopia Addis Ababa egatia mangana umurai oyo ore umurai abanene wabawaziri haraji kobeka bosyo noko enekinga raire oyiro ega sigo chikoba omo commissioner omone wego ini anturabe gokwemanya ase obonge ase egazeti eyo tukuskabusigo ika page ya kianda yatabanga judge declines stores son plea for 50 acres and 10 million in advance nigo ekigambero ekenene kyabirige gutuguterare ubusaba ku mwana bomwana siasa omokongo korukunga Mark Kabribeto konya nigabeteka kwenda asikigambero gusaba aiwechi heka emerongo etano korende asikigambero kyabetike gutuguterare ukuganya ukukwae gokwewa ebon gokwewa liba lyoko ni uli masawa ya ase ensemo yaye omwana o Makto areko tebanga ase nchogo kuma kwa makongeri ni gata ete ayuliba wali abena oni obole mobu linda bega bwesira ase obugima bwaye tusikebosyo goika page ya 15 na gatatu torenga inkekekere ogoito ase gazeti ya The Standard nigo abanyanyimbo babete babikirwa koti asengenjo yokoniwa kwa marua atanche iria yobete witaba ntabange asensemo ya Kirinyaga abanyanyimbo bane ayo amobo nomu county commander ase station kyaba nyimbo kyama shiri yotoka ime ya Moya West babeta wegiwase kegambero nago somerua amamojo asebono babete bawigu asebono batebete ngamba buati mamojo and ons na ensemo elie kosoera ekobaswera yabete gusaba matuko 15 elinde konekinga komulikera balingani nabo igongokora bali obotuki voice mwanju muri tukosikabusiro ika ase page yemeronge 3 nyorango mwanju muri Ndizi TV tukulia Valentines ase turati gusanga nabana ase enkaya abana ya Valentines ase enkaya abana ya Kiumbu Holiness Home igotoka imya Kiumbu asigo nona naboko bagogo tosira asentira mu gusesende osigokirana asabu nakorwa osira kwabo no mubwatana ase page yemerongo 3 ngatabanga what Kiptum's tragic death means to the world record nigo Kelvin Kiptum abeteka kubuna record yechimbero ase abete
gakonyo ase tukulia linga nigo ase piji toro chinga nigo Kipchoge ke Eliud Kipchoge no abwete ga kubuna record ya chinsa ibere 2 minutes 1 second and 09 microseconds asinsema ya Kiptuma beta kubuna record yiwo ikera so kubuna chinsa ibere nugute enugo alafu nabo iko chi second chinke usema microseconds 35 asebono abeta kubuna record ya Eliud Kipchoge asebono yote banga ni gobono ekemina no kichimbero kakanyete bondo bachikoranga ngikera babwate babete bakurigeria usababete bakurigeria bakotwara okosemberinga mbachiko swaka kanikoranga nga kiara chikominyoka ase chimbero cha Paris 2024 kolende bono asingi usira kwa bono nigabira utikali baga ri nene kigima ase chimbero cha marathon no muminyoki egiata oyo irire abakenya bange kolera nane nigo tumunya bulu munyankongo anene mono oyo lera koletera ENSAKIA Kenya egitalime nase mwancho murigeria ase oroboti Kiptum neli bagali nene abire utiga ase abanyangongo anene mono abaminyoki byata nongo kolera roboti ruane ase gazeti ya The Standard so yongo sabanga kora kani kwemania mangi nabo kore gazeti ya The Standard ndio yokumanya nali airobito ase gazeti ya The Standard. Okay, buya kabisa mwancho muri asengencho ye chinsane biro twanchire tusiome omutimoko omoketo koirana ntoirane na omogeni erindara tukwanira asensemo yechisemi nere omwalimu bwe eskuru ye Gusii University ya Kisii ara tukwanira igoro yechisemi anene omoroberio oyo iga omoya ochire ase ose wansi ojakiwe ne serikali abo amangana yo wakanera chibese gwetira senchira ye mitandao amangana sibisinagi chiskuru cheigoro che university cherobereti kwene kinganko gendera bare CBC kochi wose koira CBC asensemo ye university na kibaro bakwe bagendera kweroberia ayonsi mwancho murigira no chikumanya asensemo ye chisemi to basosuka to basoka gendale yenero Ndizi TV bwansu bo Gusii moroberio NENSAKIA